Mu kibanza cawe, aho Imana igushaka, aho Imana igukeneye. Genèse chapitre 27, Itanguriro 27. Fiston aradusomera umurongo wa 41, 40, kuva kuri 41 kugeza kuri 45. Esawu agirira Yakobo urwanko kubw'umuhezagiro se yamuhezagiye. Maze Esawu arivuganya mu mutima ati: "Data ashigaje igihe gito tukaja ku kigandaro, niyo nzokwica murumunanje Yakobo." Babarira Rebeka amajambo ya Esawu imfura yiwe. Ahamagaza Yakobo ariwe butoyi, aramubwira ati: "Umve, Esawu mukuru wawe agira yimara ishavu wamuteye, akwice. None rero, mwana wanje, umve nkubarire: kura hasi uhunge uje i Harani kwa Labani musazanje, ube uramazeyo iminsi mikeya gushitsa aho ishavu rya mukuru wawe rizoshirira, akazika gufitiye kagashira kuri wewe, akibagira ivyo wamukoreye, maze nzoca ngutumako ugaruke. None nobaburira rimwe mwemi." Hariho umurongo ntashizemo ariko nkeneye. Ahunga gushika i Beteli. Yakobo ava i Berisheba, agenda atumbereye i Harani. Ashika ahantu araharara, kuko izuba ryari ricokeye. Yabira ibuye mu mabuye yaho, araryisegura, aryama aho hantu arasinzira. Ararota, abona icuririzo gishinzwe hasi, umutwe waco ugashika mu ijuru. Abona abamarayika b'Imana bakidugako, bakimanukako. Kandi Uhoraho yarahagaze hejuru yaco. Aramubarira ati: "Ndi Uhoraho, Imana ya Aburahamu sogokuru, Imana ya Isaka. Iki gihugu uryamyemwo nzokiguha mwe n'uruvyaro rwawe, kandi uruvyaro rwawe ruzongana n'umukungugu wo hasi, ruzogasara iburengerazuba n'iburasirazuba n'iburaruko n'ibumanuko. Kandi muri wewe no mu ruvyaro rwawe niho imiryango yose yo mu isi izohega umugisha. Kandi heraba, ndi kumwe nawe, nzokuzigamira aho uzoja hose, kandi nzokugarukana muri iki gihugu, kuko ntazokureka ntarakora ivyo nakubariye." Yakobo arikangura, aravuga ati: "Ni ukuri Uhoraho ari aha hantu, naje sinari ndabizi." Aratinya, aravuga ati: "Erega aha hantu hateye ubwoba." Ati: "Aha hantu n'inzu y'Imana, si ikindi, aha ni irembo ry'ijuru." Yakobo azinduka kare mu gatondo, yabira ryabuye yiseguye, ararishinga ngo ribe inkingi, arisukako amavuta ya elayo. Aho hantu aca hita Beteli, ariko ubwa mbere ico gisagara citwa Luzi. Yakobo asezerana isezerano ati: "Imana niyabana nanje, ikanzigamira mu rugendo ndimwo, ikampa ibyo kurya n'ibyo nzokwambara, nzogaruka kwa data nkira amahoro. Uhoraho azoba Imana yanje, n'iri buye nshinze kw'inkingi rizoba inzu y'Imana. Kandi ku byo uzohora umpa byose sinzobura kuguha ikigira cumi." Amen. Yakobo ni inkuru imwe mu makuru musanzwe muzi muri Bibiliya, ariko murabizi yuko yagiranye ikibazo na mwene wabo Esawu, kuko Yakobo yamwivye, agahenda se Isaka akamuhezagira. Mu gishingo cyo guhezagira Esawu, Yakobo aba uwuhezagiwe. Ariko ivyo bizana urwango rudasanzwe, bizana n'ikibazo gikomeye muri uyu muryango, kuko Bibiliya iratwereka ko na Isaka yapfuye afise agahinda. Bambe, Isaka yapfuye afise agahinda kuko ivyo bintu vyashitse. Ni ukuvuga ngo ni ikintu cabaye ariko kizana ikibazo gikomeye muri uyu muryango wose, kuko se yarahenzwe, nyina aba yaparticipye muri complot, abana baba baracanyemwo. Yari famille atari nini cyane, ariko iramenagurika bivanye n'iki kibazo cari kihejeje kuba. Ariko bica bituma, nk'uko twasomye, Esawu yiyemeza ati: "Papa agira apfe, ariko amaze gupfa nanjye nzoca nica Yakobo, kuko yanyivye, yantwaye umugisha, sishobora kumureka ngo abeho, ndamwica." Yiyemeza kumwica. Ariko ico ciyumviro ciwe co kumugirira nabi gishika mu matwi y'umuvyeyi ya nyina, aravuga ati: "Mwana, sinshaka kubabura mwese, papa agira apfe, ariko kandi nawe ndabona ko mwene wanyu azokwica. Genda iwacu, genda kwa mon frère, genda kuwo tuvukana, kwa Labani, ugende guhungirayo akanya gato, akanya gato uzoca ugaruka hano hantu. Ariko twihe umwanya kugira ngo ishavu rya mwene wanyu rihere, ishavu agufitiye ribanze rihere, hamugaruke." Ariko icyo nshaka kuvuga ni uko iki kibanza bari barimo birantangaza, ariko numva ari iyindi sujet, ariko ntashaka kujamwo. Biratangaza usome muri chapitre 12, iki kibanza Imana yarakizanyemo Aburahamu. Imana izana Aburahamu yari sekuru wa Yakobo, ikimuzanamwo kugira ngo akirabe. Ariko Imana imubwira ngo: "Iki kibanza ndakuzanyemwo, nzogira gute? Nzogiha uruvyaro rwawe, kizoba ic'abana bawe." Imana imubwira yuko bazoja no muri Egiputa, Imana imubwira imyaka bazomara muri Egiputa, ariko Imana imubwira ati: "Nashaka uhabone." Imana iha Aburahamu kuhaba no kuhashinga amahema, ariko Imana imuha igicapo, imwereka ibizoba n'aho atazoba ariho ari, ariko imuha temporairement, imuha ikibanza akanya gato, ariko ikibanza uruvyaro rwiwe ruzoposeda igihe kirekire. Ugiye ukabiraba ahantu Aburahamu yari ari hafi ya Ayi n'ahandi, ni hafi y'iki kibanza c'i Beteli nyene. Ariko urabe na Isaka abaye aho hantu, n'aba bana babaye aha hantu, bari muri ca kibanza Imana yavugamo na Aburahamu. Ariko mu gihe c'ikibazo nk'iki, Yakobo yisanga ari obligé guhunga ico kibanza. Nico kibanza Imana yabageneyemwo, nico kibanza cabo c'umugisha. Iyo mvuga ikibanza c'umugisha canke iyo mvuga Ibeteri, Ibeteri, Yakobo niwe wa mbere yise iri zina Ibeteri, ahita iryo zina. Ariko biravye guhera muri chapitre 12 bahita Beteri. Ariko murazi yuko Mose yahawe kwandika ivyari vyarabaye, vyarahejeje kuba, vyagumanye izina Yakobo yahahaye. Ariko mu gihe ca Aburahamu hitwa Iruzi, ariko Bibiliya mu gihe ca Aburahamu hita Ibeteri, kuko niryo zina ryahavuye riba izina ryaho bivaye n'ico Yakobo yakoze. Rero ico nshaka kuvuga, ngomba kuvuga ngo Ibeteri ngomba kuhadekiriva ni ahantu twumvise yuko Yakobo yahaboneye Imana. Yariko arirukanka, ari mu bwoba, ari mu ruhagarara, ariko ijambo ry'Imana rivuga ngo ashitse i Beteri araharuhukira muri iryo joro kugira ngo abandanye ahunga mwene wabo, agende le plus loin possible. Ariko muri uko guhunga ashika muri aho hantu, yisegura ibuye, arahasinzirira. Muri uko kuhasinzirira ngo Imana iramugendera, hamubera ikibanza cyo kuba visité, hamubera ikibanza cyo kubonana n'Imana, ahagirira expérience idasanzwe yo kubakwa n'Imana, yo kuvugishwa n'Imana. Imana imuha amasezerano, Imana iramuremesha, Imana imubwira icyo imushaka ko, Imana imubwira icyo izomukorera, Imana imuha ijambo ry'ihumure mu gihe ibindi byose byari bigize ubuzima bwiwe byari ibintu bimushira muri iyo inquiétude. Imana iramuhumuriza, Imana iramuremesha, Imana imuha amasezerano. Aho hantu ahagirira expérience idasanzwe. Iyo nshaka kuvuga ngo Beteri yawe ashobora kuba atari ikibanza, ashobora kuba ari domaine Imana iguhamagariramwo, ashobora kuba ari urwego rw'umuhamagaro w'ubuzima bwawe Imana iriko irahamagarira ubuzima bwawe. Ariko ni ahantu Yakobo yahisira ijambo Beteri rivuga ngo inzu y'Imana. Ni ahantu uronkera ibintu by'ukuri atakindi kintu cobiguha atari Imana. Ni ahantu uronkera ibintu by'ubumana, ni ahantu uronkera ibintu biza gusa bitangwa ku Mana, ukaharuhukira, ukaharonkera amahoro, ukahumvira umugisha, ukaharonkera iyerekwa, ukaharonkera amasezerano, ukahagirira expérience. Umuntu wese mu buzima bwiwe arafise icyo nokwita Ibeteri. Ni ahantu uvuga uti: "Jewe vy'ukuri ndi muri iyi situation, canke ndi muri iyi cadre, canke muri iyi relation, canke muri ubu bucuti bwanje n'uyu muntu, nabugiriyemo umugisha, nabugiriyemo ibihe bidasanzwe, cabaye igihe canje co kuvugishwa n'Imana, co kwigishwa n'Imana, co gukuzwa, co kwitahura, co gukomezwa." Ni ukuvuga ngo Ibeteri n'ikibanza canke nico kintu cose ubamwo, ni uwo muhamagaro witaba, ni urwo rugo winjiyemo ukabona ibintu byose bimeze nk'ibitanguye kwidebloka, ibintu byose bimeze nk'ibitanguye kwiyugurura, ukabona nubwo environnement yaguha amakuru mabi ya Esawu umenga agomba kukwica, ariko Ibeteri ukaharonkera ibintu bitandukanye bikubwira ngo nzogukorera ibi, nzogira uko, ukumva uri épanoui. Ni ikibanza cyo kwagukirwa kwawe, ni ikibanza ca épanouissement. Ni ikibanza aho ubona uti: "Vy'ukuri aha hantu ndahagiriye umugisha." Ukabona vy'ukuri biri évident, urabibona n'abantu barabikubona ko ukavuga ati: "Vy'ukuri wewe muri iyi créneau canke muri iyi domaine, muri iki kintu, muri uyu muhamagaro, muri iyi relation, hari ikintu kidasanzwe wahagiriye, hari ikintu kidasanzwe cakoretse mu buzima bwawe, hari ikintu kidasanzwe turiko turakubona ko hariho changement ziboneka ziri positive, zitwereka ko hari ikintu uri kurunguka. Ni iki cahindutse? Ni iki cabaye?" Ariko wowe ukabuza uti: "Hari ahantu vy'ukuri numva umenga Imana iriko iramvizita." Bibiliya ivuga ngo Yakobo avyutse muri ico gitondo, ngo yumva atewe ubwoba, kuko vy'ukuri yahagiriye expérience, habaye ikibanza ca visitation, kugendererwa n'Imana. Aravuga ngo yumva ateye ubwoba n'ibirayi bimushitseko. Aravuga ngo: "Mana, vy'ukuri aha hantu ni irembo ry'ijuru, ni irembo ry'ijuru na connexion na wewe. Ahantu nahagiriye umugisha, ahantu ndaharonkeye ibintu bidasanzwe, ndaharonkeye ihishurirwa, ahantu ndaharonkeye inkomezi." Iyo niyo Beteli ya Yakobo. Ahantu ntihasanzwe. Aravuga ati: "Mana, vy'ukuri ndumva yuko aha hantu niho nari nkwiye kuba, niho nari nkwiye kuguma, ariko circonstances z'ubuzima bwanjye ntizinyemerera kuhaguma. Ibyo ndiko ndacamo ntibinyemerera kuhaguma. Ndi busy, inyuma yanje hari umuntu ariko arashaka kunyica, sindaja kuri distance ndende. Aha ni mu karere ka Esawu, yonshikira akahansanga akanyica. Sinshobora kuguma aha hantu. Ariko Mana, aha hantu ibyo ndahaboneye biranyemeza yuko ubuzima bwanje buri destiné kwevuriwa hano hantu, ubuzima bwanje buri destiné kuba aha hantu. Urahampereye amasezerano, urambwiye ko uzohampera uruvyaro runini, urambwiye ko uzohampera umugisha udasanzwe, yuko uzohampa, nzohategeka, uzokwigaragaza mu buzima bwanje. Urahampereye amasezerano. Nta handi hantu nari nkwiye kuba, c'est ici, naha ni Beteli yanje, ni ikibanza canje, ariko ibyo ndiko ndacamo ntibinyemerera kuhaba. Ngomba kuhava, ariko Mana, ukanzigama, ukazongarukana muri iki kibanza, ukangarukana amahoro, ukangarukana, Mana, muri uyu muhamagaro, ukangarukana, Mana, ishobora kuba ari ishengero, ukangarukana, Mana, ukaresitora iyi relation, Mana, ukankemurira ibindi bibazo byose, ukangarukana ahantu amahoro, nzogukorera, nzohakubakira inzu, hazoba ingoro yawe. Nanje relation yanje na wewe, service yanje kuri wewe izoba muri iki kibanza. Aha hantu niho hazocika hanje. Si n'ivyo gusa, n'ivyo uzompa kunguka vyose niho nzoguhera ikigira cumi canje. Aha nande ndumva ari ahantu hanje, aha nande ndumva ari ahantu ngiriye ibintu bidasa, ndumva ko hari ikintu ukoze." Ariko kandi toujours, nk'uko Imana yaheretse Aburahamu itagira ihamuhe définitivement, Imana iheretse Yakobo itarahamushikiriza canke itarahamwetabirisa définitivement. Ariko ndakunda ingene Imana hakiri kare iza mu buzima bwacu, ikaduha kurunguruka ibintu bimwe bimwe, ikatwereka ibintu bimwe bimwe bigomba kuba destination yacu finale, aho tugomba kuba établi, aho igomba kudutera. Ariko kumbure hakaba hataragera uwo mwanya, ariko Imana igaprefera kubitubwira hakiri kare kugira ngo mu buzima bwacu twame twibuke ngo uko biri kose, naho mfise umugisha ndi kwa Labani, ariko kandi hariho Beteli yanje, hari ikibanza canje, hari ahandi hantu. Ego, kwa Labani hararyoshe, ndaharungukiye, ndafise ubusho, ndafise inka nyinshi, ariko Imana yaranyeretse Beteli yanje. Igihe cose, kenshi mu buzima bwacu, Imana ivuga kare kugira ngo itwigishe canke yatashe umutima wacu n'ikibanza cacu c'umugisha, n'ikibanza cacu co kuyikoreramwo, n'ingabire zacu tugomba kuyikoreramwo, na domaine tugomba kuyikoreramwo, na relation tugomba kuvaloriza kurusha izindi. Ivyo byose Imana irashobora kubitwereka hakiri kare kugira ngo nitwabona n'imigisha ya kure, ariko ntidusamaze, tugume twibuka ngo hariho Beteli, hariho ahantu, uravyumva, hatari umugisha gusa, ariko hariho no kugendererwa n'Imana, hariho kugira expérience n'Imana. Yesu ashimwe cyane. Ico nico nita Beteli yawe. Ariko kandi ndagomba kuvuga gatoya kuri situation ya Yakobo. Nubwo Yakobo amaze kumenya ikibanza ciwe c'umugisha, nubwo Yakobo amaze kumenya ahantu Imana imushaka, akahatahura, akahamenya, ariko haracariho ibindi bibazo, haracariho ibibazo, kuko ni hafi y'ikibanza kitarimo sécurité yiwe uko avyumva. Ariko kandi hariho igihe mu buzima bwacu, bivanye n'ubwansi turiko, hari igihe mu buzima bwacu ubwoba buba bwinshi. Uyu munsi ndagomba kuvuga gato ku kintu c'ubwoba. Hari igihe ubwoba buba bwinshi, kandi ikintu nabonye, ubwoba ni kimwe mu bintu bitubuza kwinjira muri destinée yacu. Ubwoba ni kimwe mu bintu bitubuza kwinjira mu masezerano no mu bibanza byacu. Imana igomba kutwetabirisamo. Iyo Imana ivuze ku kibanza nk'iki nka Beteli, ikavugana n'umuntu, ariko uyu muntu ntiyumve ko akwiye kuhaguma kuko Imana ihamusanze, ariko akumva yuko akwiye gupoursuiva fuite yiwe kuko yumva yuko adatekanye, ndumva Imana naho yavuganye nawe yari imuzi muri attitude yiwe, iravuga ati: "Aho uzoja hose uzugaruke hano hantu." Imana iramureka aragenda, arashika iyo aja, arashika kwa Labani. Ashitse kwa Labani haba ikintu. Yakobo agira umugisha kuko yari yarahezagiwe n'Imana, kuko bishoboka ko mu buzima bwacu aho turi hose iyo twahezagiwe, hari igihe abantu bihenda kuca Imana ibashaka ko akakubwira ngo: "None nimba Imana itanshaka muri ibi, ko mbona hari umugisha w'Imana ku buzima bwanje?" Ariko kandi ngenda kubwire yuko ijambo ry'Imana rivuga yuko Imana itivuguruza ku ngabire zayo. Hari igihe dushobora kubonera umugisha mu kibanza kitari cyo, ariko kuko turi kumwe n'Imana kandi turi mu masezerano y'Imana, tugaprospera aho turi hose kuko turi abanyamugisha kandi twarahezagiwe. Ariko nta na rimwe umugisha w'Imana matériel canke prospérité iyo ari yo yose, nta na rimwe ari indicateur yuko turi mu kibanza Imana idushakamo. Ariko kandi kuko twagiranye amasezerano n'Imana, haba hariho ikintu kidutandukanya n'abandi bantu bose. Biravuga ngo Yakobo ashitse ahantu agira umugisha, naho bamuhenze bakamutera gukwa kabiri nk'uko twavize ku munsi wa Mungu, ariko kandi ahagira umugisha ku buryo na beau-père Labani yaraba akavuga ngo: "By'ukuri ndafise umugisha udasanzwe kuva Yakobo aje, hariho umugisha." Bibiliya ivuga ngo ubusho bwa sebukwe buba bwinshi cyane, buragwira. Nibaza kandi naco gituma uyu mugabo yamwexploita ntashake kumurekura, kuko yamubonamo umugisha. Nico canamutuma kumbura mutuma no gukwa inshuro zingahe, kuko yamubonamo umugisha. Kuko birumvikana yuko kuva Yakobo ashitse, Labani yagize umugisha mwinshi ku buryo yumva amukunze, amuryoherewe ku rugezo aho byateye kuzana ipfuhe mu bahungu ba Labani, bakabona yuko se wabo akunda mu buryo budasanzwe Yakobo, amwiyumvamwo, ariko ntamwiyumvemo kubw'ikindi, ariko no ko yamubereye source ya bénédiction. Bituma abahungu biwe bagira ishari. Muri chapitre 32 bagira ishari, baravuga bati: "Ibyo ari byo byose uyu muhungu ariko aradutera problème, kandi turabona ko na héritage yacu iri menacée, umugabane wacu uri menacé, kuko uyu muhungu papa aramukunda kandi tubona amuzeza ibintu byinshi." Uyu munsi ndashaka kuvuga cyane kuri kino kintu muri sens ivuga ngo Yakobo yagize umugisha, ariko umugisha wiwe ugacika uwa Labani, akamukoresha, agaprofita ingabire yiwe, agaprofita capacités ziwe. Yakobo atera ubutunzi uyu mutama Labani, aramukunda, aramwiyatashako. Uhereye muri izi chapitre, ugasoma chapitre 32, ugasoma 33, ugasoma 34, kimwe mu bintu uza kubona, urabona yuko Imana itigeze ihora. Ndakunda Imana cyane. Imana ntiyigeze ihora mu buzima bwa Yakobo. Imana yagumye iza mu buzima bwa Yakobo nk'uko umenga iriko iramubwira ati: "Yakobo, raba, wewe nturiko uratera imbere wewe kibinafsi, eh? Nturiko uratera imbere personnellement. Raba, Labani ariko aprofita inguvu zawe, agatera imbere akoresheje wewe. Labani ariko agutungira ko ariko atera imbere kubera wewe. Wewe aha hantu uri si ikibanza cawe." Inshuro zirenga zitatu Imana yarazi ikabwira Yakobo: "Yakobo, va aha hantu usubire i Beteli." Imana ikaza ikavugana na Yakobo: "Va aha hantu usubire i Beteli, kuko hajya nzohaguhezagirira, hajya wibuke yuko nico kibanza cawe." Ariko kandi Yakobo akumva ico Imana ivuze, ariko Yakobo akagwana n'ibintu bibiri canke bingahe nshaka kuvuga ko muri kino gitondo. Yakobo abwiwe gusubira i Beteli, ikintu ca mbere yagwana naco cari ikintu kijanye na Esawu. Yakobo yibuka ko yagiriye nabi mwene wabo Esawu. Naho haheze imyaka myinshi, ndibaza imyaka irenga 20, Yakobo akavuga ngo: "Esawu aracari hajya kandi namugiriye nabi, azonyica. Nosubirayo yonyica, nosubirayo yonyihora, sinshobora gusubira hajya." Imana ikamubwira ngo: "Subirayo." Ariko na wene buno nyine Imana imubwiye ikibazo ciwe agomba kugwana naco. Ni uguhangana nande? Guhangana na Esawu. Ndaza kubikwereka mu mirongo ngomba ko dusoma. Ariko Yakobo yagize ikibazo gikomeye, kuko, bantu b'Imana, hariho igihe uza gusanga ikibanza Imana igushakamo waragikoreyemo amagafu. Hariho igihe uza gusanga domaine Imana igomba kugukoreshamwo ari nayo domaine wakoreyemo amakosa. Hari igihe usanga aho umugisha wawe, aho Imana igomba kubakira efficacité yawe, aho Imana igomba kubakira izina ryawe, ari ikintu wagizemo échec, ukisanga: ego, ndumva ko Imana yampamagariye kijya kintu, ego, ndumva ko ijya relation irimo agaciro, Imana kumbura iriko irashaka ko ijya relation navuyemo canke natakaje, ndumva ko Imana igume yinyibutsa. Ariko wowe ukaraba ama dégâts yabaye muri iyo relation, ukavuga uti: "Ntibishoboka, ntibishoboka, ntibishoboka ko jewe nsubira muri iyo relation, kuko habayemo ama gaffes menshi, habayemo amajambo menshi, habayemo ibibazo byinshi, habayemo ama conflits menshi." Hari igihe wagize gutyo, uratangura gukorera Imana mu kintu Imana yagutahuje ko ugomba kuyikoreramwo. Muri ico kintu haberamo amakosa menshi, urahababarira, nawe uhakora amakosa menshi, ku buryo warahagaritse gukorera muri ico kintu, ukavuga ngo: "Iki kintu vraiment ntegereza kuba narihenze, atari Imana yakimpamagariye." Ukaba warazinze ibirago, ukavuga ati: "Pu, plus jamais, iki kintu uragihagaritse, natanguje i gaffe." Wabona abantu bose, ukibaza umenga baribuka ikosa wakoze, ukibaza umenga abantu bose bari wo kuha ikosa wakoze, ukumva by'ukuri muri wewe harabayemo kwanka kijya kintu, kuko expérience mbi wakigiriyemwo, ukavuga uti: "No." Uyu munsi ndashaka kuvugisha abantu particulièrement mu buzima bwawe hari amakosa wakoze. Amakosa wakoze ndayagereranya n'iki gicapo ca Yakobo, aho yakoze amakosa akayakorera Esawu, bikamutuma ahunga ikibanza ciwe c'umugisha. Hari igihe usanga warakoze amakosa mu kintu kanaka, uyu munsi ukaba uri hano hantu, uyu munsi ukaba uri muri kino kibanza, ariko hari ikintu wavuyemo, wahagaritse kuko wagikozemo amakosa. Wiraba ukavuga uti: "Sinoshobora kugaruka gukorera Imana muri kino kintu, sinosubira gukorera Imana muri iyi ministère, sinosubira gukorera Imana muri iyo église, sinosubira gukorera Imana muri ijya groupe yacu, sinosubira kandi guseruka mu maso y'abantu bo mu muryango wacu ibyo nakoze, sinosubira kandi kugira gute." Watangura kuraba, ukabona amakosa wakoze akubereye intambamyi, ariko ukumva mu mutima wawe uguma wibutswa yuko hajya ahantu hari icyo Imana yakoresheje ubuzima bwawe, hari icyo Imana yagushaka ko, hari icyo Imana yakwiyerekeye hajya ahantu, hari icyo Imana iriko iraguhamagarira. Urafise ama souvenirs y'ico gihe, y'ico wavuganye n'Imana ku bijanye n'ico kintu n'iyo domaine, ariko ukumva Beteri yawe utinya kuyigarukamwo kuko irimwo igisa na Esawu. Uyu munsi ndagomba kukuvugisha ngo Esawu arahari, ariko Beteri yawe ni Beteri yawe. Ikintu Imana yanyigishije ngomba kukubwira ko uyu munsi ni uko hari ibintu bitaba remplacé mu buzima bwacu. Yakobo kwa Labani yari abayeho kandi yari afise ubuzima bwiza kandi yari prospère. Ariko naho yari afise ubuzima bwiza, agakundwa na sebukwe, akaba afise abana, akaba afise umuryango, ariko mu mutima we ntiyari épanoui, ntiyari amerewe neza. Hari igihe usanga abantu babayeho, batabayeho, bataguwe neza, batari épanouis. Twakuraba tukabona umenga uramerewe neza, ariko ahantu uri ukaba utamerewe neza. Uyu munsi ndagomba kuvuga ku buzima bw'umuntu. Uyu munsi ndagomba kuvugisha umuntu. Haleluya! Ndagomba uyu munsi wibagire gatoya Yakobo, ariko ndagomba tuvuge wewe. Mushobora kuba mutari benshi niko ndavugisha uyu munsi, ariko Imana yabandungitse ko, Imana yakuntumye ko ngenda nakubwire ngo urashobora kuba usa n'umuntu ariko arabaho, usa n'umuntu amerewe neza, tukakuraba tugasanga umerewe neza, ariko hari ikibanza uzi neza ko Imana igushakamwo akaba atari cyo urimwo. Hari position, hari attitude, hari ahantu, hari igikorwa, hari ibango, hari service, hari sinzi, ariko hari ahantu Imana igushaka, hari relation Imana igushaka ko, ariko kandi umenga hariho Esawu, ukavuga uti: "None ko naho ndimerewe neza, kuko inorinda kwigora nkaja hariya?" Ariko kandi kuri uyu munsi, muri kino gitondo, ndagomba kuvuga ngo iki ni ikibazo canke iki ni ikibazo ca destinée yawe. Imana niyizi ikibanza cawe, Imana niyizi ibinkwiriye neza. Imana niyizi icyo Imana igushaka ko. Ariko hari igihe usanga Imana nizi ahantu nzomera, Imana nizi Beteri yanje. Urashobora gufata imbuto nziza ukayitera mu bugaragwa, bikanka kwiproduiza, bikanka kwikura, bikanka kwimera, yari imbuto nziza. Bantu b'Imana, ngira nabwire ngo umwe umwe wese ngaha muri mwebwe uri imbuto nziza. Ariko kandi naho uri imbuto nziza, ntugomba gupfa aho utewe, ariko ugomba gutegwa muri Beteri yawe. Niho honyine ushobora gukombina succès, ugakombina succès na épanouissement. Niho honyine ushobora gushira hamwe kuroranirwa no kugubwa neza, byose bigafatika. Uyu mugabo kwa Labani yari afise succès matériel, ariko ntiyari afise épanouissement personnel, kandi ntiyari afise umwidegemvyo. Yari munsi y'ubuja bw'uyundi mugabo. Ariko Imana ikamubwira ngo: "Yakobo we, aho hantu naho wibaza kumerewe neza, ntumerewe neza nk'uko womererwa Beteri. Subira Beteri." Yakobo nawe akavuga ati: "Hariyo Esawu." Ikibazo cyo kudakosora, ikibazo cyo kutagira réparation. Hari igihe usanga muri kahise kawe hari amakosa wakoze, waragize amakosa, warateye ikibazo, waragize amakosa, urafise responsabilité mu byakubaye, ko byagutumye uyu munsi usa n'uwavuye ahantu wumva ko ari ikibanza c'umugisha wawe. Wiraba ugasanga hari amakosa ufise, urafise responsabilité. Iyo responsabilité ikagutuma ubona yuko ugomba gushika ahantu ugomba kugaruka ugahanga amaso Esawu. Ariko kandi hari ibintu bibiri: niwahura na Esawu uracafise ubwoba. Esawu, Bibiliya itubwira ko yari umuhizi, ni ukuvuga ngo rwari uruhungu rushobora kuba rukomeye, urabyumva, yari umuhungu adasanzwe w'umugwanyi. Yakobo yibutse Beteri, yaca abona inkota ya Esawu. Hariho rero ibintu uraba mu buzima ukumva uti: "Ibi c'est la mort, ibi bizonkwegera." Ariko ukumva ko Imana yakubwiye ngo: "Kosora bijya bintu, subira hajya ahantu, gira ico ukoreye kijya kintu wakozemo ikosa, gira ico ukoreye hajya ahantu wagiriye i gaffe, gira ico ukoreye kijya kintu wifashemo nabi, gira ico ugikoreye." Haleluya, amina. Ariko wagira gutya ukavuga ati: "Ni ukuri azonyica, ni ukuri biragoye." Ndagomba kubabwira ngo ubwoba ni umwansi wawe, kuko ngomba kubwira ngo iyo Imana iriko irakubwira ngo: "Garuka Beteri," iyo Imana iriko irakubwira ngo: "Garuka kuri vya bindi nakubariye," iyo Imana iriko irakubwira ngo: "Subira kuri ca kintu navuganye na wewe," iyo Imana iriko irakubwira ngo: "Subira ukore igishoboka cose ugaruke ha hantu, ugaruke muri ca gikorwa, ugaruke muri ya domaine, ugaruke muri ca kibanza," ariko wowe ugaca utangura kuraba ama relations yose yapfuye, ama relations yabaye brisé, ama relations yononekaye, ukavuga ati: "Ney, sishobora kugaruka muri kijya kintu." Yakobo yariyumvira Esawu, ariko Yakobo akagira n'ikindi kibazo kigira kabiri, akiyumvira Labani. Labani yari papa w'abagore biwe babiri. Kumubwira ngo ndasubiriye kugenda igihe yamuzaniye prospérité ntibyari byoroshe. Hama gukonvenka abakobwa kuvana na papa ngo bajane nawe, birashoboka yuko nacone kitari ikintu coroshe, yuko Yakobo yumvisha abagore biwe ko bakwiye kugenda. Kandi uburyo Yakobo yagomba kumvisha abagore biwe ko bakwiye kwimuka, Yakobo yatanguye kwereka aba bagore, abaganiriza, abereka amakosa mabi ya papa wabo, uravyumva. Genèse chapitre 31 verset 1 na verset 2 na 3 na 4. Bukeye Yakobo yumva amagambo y'abahungu ba Labani bati: "Ibyari bya data Yakobo yavyinyagiye vyose. Mbere mu vya data niho yakuye ubwo butunzi bwose." Yakobo abona yuko Labani atakimuraba ijisho ryiza nka mbere. Maze Uhoraho abarira Yakobo ati: "Ngo usubire mu gihugu ca ba sogokuruza, muri bene wanyu, nanje nzobana nawe." Nuko Yakobo atuma guhamagara Rakeli na Leya ngo bamusange mu mukuku wiwe iyo yaragiye. 11. Maze umumarayika w'Imana ampamagarira muri izo nzozi ati: "Yakobo." Nti: "Sabwe." Arambarira ati: "Unamura amaso yawe urabe, ehe imfizi z'impene zose zuriye umukuku. Zuriye umukuku n'iz'ibibaba n'iz'imifumberi n'iz'ibidorondozi, kuko nabonye ibyo Labani akugirira vyose. Ni jewe Mana yakubonekeye i Beteli, hamwe wasiga amavuta ku nkingi y'ibuye, ukahansezeranira isezerano. Nuko none va hasi, uve muri iki gihugu, usubire mu gihugu wavukiyemo. Amina. Bwana asifiwe sana. Yakobo yafashe umwanya abwira aba bagore biwe, aravuga ati: "Vraiment, papa wanyu arandenganya. Raba bakuru banyu bariko bashaka kungirira nabi." Yakobo afata umwanya wo gusigurira abagore biwe gute dukwiye kuva kwa papa tugasubiraho Imana iriko irampamagarira. Imana yampamagaye irambwira ngo nsubire i Beteli. Ntivyoroshe bakobwa, ntivyoroshe ba madamu, ariko kandi dusubire i Beteli. Ndumva yuko Imana irensista kuri iki kintu, kandi Imana igomba kumpera umugisha. Naho mubona umenga ndi béni hano hantu, nimurabe papa wanyu, twarumvikanye salaire yanje, ariko ibyo twishe umushahara wanje arabiguza akampa ibitari byo. Imana yaranyeretse, kandi Imana irazi ko papa wanyu anyiba. Papa wanyu sindamututse, si umusuma, ariko ni papa wanyu aranyiba. Kandi mumenye yuko anyivye, yivye jewe n'abana bacu, yivye umuryango. Ubu mwe ntimukiri hajya, mwe muri kumwe nanje. Papa wanyu atumereye nabi, nimuze, nimuze tugende. Ariko kandi ikintu nkundira Yakobo ni uku kuntu muri we buhoro buhoro, guhera umunsi Imana yamubwiye ko Beteli ari ikibanza c'umugisha, ntiyemere kuhaguma. Uburya umwanya uravuga ukuri. Uko imyaka yagiye iragenda, Yakobo yagiye aba convaincu yuko akwiye kugaruka i Beteli. Umunsi wa mbere Imana yamwemeza ko i Beteli ari ikibanza ciwe, ntiyari prêt kuhaguma. Ariko amaze guca muri expérience zitandukanye z'ubuzima, agenda abona yuko vy'ukuri agomba kugaruka i Beteli, kuko Imana iguma imubwira. Imana nayo ndayikunda cyane. Imana n'umu champion mu guprofita ama périodes yawe y'ibintu byagenze nabi, ikaza igasubira ikakugirisa. Apana message nshasha, ngo Imana yampaye message nshasha. Oya, si nshasha, ikubwira ibishaje yakubwiye kera, ariko utari willing kumva à l'époque, kuko wari ugifise amanyama menshi y'ubuzima. Ikarindira expérience ikagukubita, ikagukubita, wamara kuvunagurika ikaza ikabwira ati: "Yakobo, ntiwosubira i Beteli, ntiwosubira hajya kariho je nzoguhezagirira." Imana iramubwira ngo: "Ega nabonye ko Labani akwiba." Haleluya! Yakobo yumva arubatswe ko Imana, Mana, nawe wabibonye, je nzi ko naharuye nabi, nawe wabibonye. Ati: "Eh, arakwiba. Rega raba iza gutya, niho waravuze ko izawe zizosa kugizo, raba arakwiba." Ati: "Ewana, uzi ko ari ivyo." Uravyumva, Imana igenda ifata umwanya kumvisha Yakobo yuko ikibanza yibaza ko arico kibanza c'umugisha sico c'umugisha. Ic'umugisha ni ico jewe nise ko arico kibanza c'umugisha. Bandugu bapendwa, ikibanza cawe c'umugisha ni ico Imana yise ko arico kibanza c'umugisha, apana ico société canke ico analyse yawe ikubwira ko arico kibanza c'umugisha. Ikibanza c'umugisha canje kiri déterminé, ni Imana idefinisa ahantu hanje ahariho. Imana indema niyo izi ikibanza canje c'umugisha. Nta yindi observation canke nta yindi analyse canke nta yindi contribution n'imwe yo hanze inyigisha ikibanza c'umugisha, kiretse Imana niyo idefinisa ikibanza cawe c'umugisha. Haleluya! Rero mu buzima bwawe, iyo umaze kubuza icyo kibanza c'umugisha, ngira ndababwire ngo ikibanza canke igikorwa cawe canke domaine yawe y'umugisha, ngira ndakubwire yuko kenshi ni naco kibanza uhuriramo n'intambara canke ukoreramo amakosa, kuko niho Satani agomba kugirira ama dégâts, kuko arazi yuko aho hantu ariho Imana igomba kukugirira neza. Kuva kuri Aburahamu, Imana yari yavuze ngo Beteli. Isaka yari aho hantu, Yakobo ari aho hantu, ariko Satani ashaka wowe gusanzaza. Azanye conseil iri diabolique. Uyu muhungu agize i gaffe, ariko agiriye i gaffe mu kibanza ciwe c'umugisha. Ngira ndakubwire ngo birashoboka yuko wicaye ngaha muri kino gitondo, ariko ikibanza cawe c'umugisha akaba arico wakoreyemo amakosa. None ubigenza gute aho Imana yashimye kugutera ariho wakoreye amakosa, ukisanga uyu munsi kubera ayo makosa wakoze ntushobora kuba ukiri muri ico kibanza? Ubigenza gute? Urahava. Ariko kandi raba, nubwo Yakobo yahavuye, Imana iguma imwibutsa ati: "Yakobo, subira hajya ahantu." Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana. Yesu ashimwe cyane. Kugira ngo ubuzima bwawe busubire muri position canke mu kibanza c'aho Imana igushaka, birasaba yuko ucika umugabo canke ucika umugore w'ukwizera. Birasaba yuko uba umuhizi wo kwizera. Kuva kuri Aburahamu, Imana yamubwiye ngo subira hajya ahantu. Kubera ko imvuga kwizera, iyo uravye ibibazo Yakobo agomba guhangana navyo, birasaba kwizera kugira ngo ucecekeshe ubwoba. Yakobo afise ubwoba bwo gusezera Labani, ariko kandi ndabona Yakobo atanguye kwangaja projet yo gusohoka naho bitari vyoroshe. Atangura kubwira abagore biwe muri risque yuko batamukurikira, atangura kuvugana na Labani muri risque yuko atomurekura ngo bagende. Ni ukuvuga ngo hariho possibilité yuko iba ariko aragerageza vyokwanka, ariko yari afise ukwizera ko Imana yamuhamagaye, ikamuhamagarira muri kijya kibanza. Aravuga ngo Imana kumbura izotuma bishoboka ko ariyo imbwira ngo ndahagaruke, reka nangaje démarches zose zo kuhasohoka. Bantu b'Imana, ngira nababwire ngo kwinjira mu vy'Imana yaduhamagariye si ikintu coroshe. Si kubera ikintu Imana yakiguhamagariye kizoca cama kirimo facilité. Si kubera ico urimwo Imana yakiguhamagariye uzokwama worohewe. Ariko kandi ukwizera ufise mu Mana kuzokwama kugushoboza gutraversa amadifficultés yose usanga ku nzira y'umuhamagaro wawe, no gusanga ibihuhusi biri ku nzira y'umuhamagaro wawe. Ntibiba vyoroshe kugira ngo ushobore gusezera Labani. Ibyo utunze byose niwe yabiguhaye, abagore ufise niwe yabaguhaye. Ntibyoroshe kwinjira muri conflit na Labani, ariko birasaba yuko uba uriyatashe kuri vision y'Imana, ku buryo iyerekwa ufise n'icyo Imana yashize mu mutima wawe arico ushira imbere y'ikindi kintu cose, ku buryo uvuga ngo ndi prêt gusacrifier vyose, ariko ndakeneye kuba mu kibanza Imana ishakamo. Hariho igihe wamenyeshejwe ikibanza Imana igushakamo, ariko urakigiramo légèreté kuko wari ukiri muto mu by'impwemu, ubanza kugenda mu tundi tuntu tw'ipembeni. Ariko hari igihe ushikamo nka Yakobo, ukavuga uti sinkishobora kuguma aha hantu nawe umenga ndahamererewe neza, ndi prêt gukora igishoboka cose kugira ngo nsubire mu kibanza Imana ishaka ko. Je suis prêt à confronter mes femmes, je suis prêt à confronter mon beau-père, je suis prêt à confronter Esawu naho afise inkota, naho ntazi ishavu ry'iwe ingene ringana. Ariko kandi ubu ndumva yuko ata kintu na kimwe gishobora kumbuza kuba i Beteli. Ndumva nakunze i Beteli, ndumva nakunze ca kibanza nahuriramwo Imana, ndumva nakunze ca kibanza nagendererwamo n'Imana, ndumva nakunze ya relation, ya révélation, bwa bucuti ya Mana rwa ruja n'uruze. Ndumva nabikunze ku buryo numva ndi prêt gusacrifier no gutanga ikiguzi icyo ari cyo cyose binakenewe nuko Esawu aniga, ndi prêt guhura nawe. Ariko nimba Esawu ariwe muntu ari ku muryango wa Beteli, ndi prêt kumubwira ngo Esawu, niteguriye gukora igishoboka cyose uve mu nzira yanje, ariko ndashaka kuba Beteli yanje. Yesu ashimwe cyane. Reka mvuge ngo kwinjira muri destinée yawe biragusaba ukwizera kw'ibisazi, kuko Satani ntaco atazokora kugira ngo ku irembo rya destinée yawe, kugira ngo ku irembo ry'umuhamagaro wawe ahashire abadayimoni n'abahacunga n'abahararira, kugira ngo ntushike mu kibanza Imana igushakamwo. Ariko ndavuze muri kino gitondo ngo peu importe le prix à payer pour être à la place où Dieu te veut, paye. Bwira umuco uti riha cash, bwira uti riha cash vraiment. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Chapitre 32, turabona uyu mutype Yakobo arafise ubwoba, arahejeje kwemeza beau-père. Mwosoma izo chapitres zose, murabona yuko na beau-père aramukubita piège, akamutekerera ibintu kugira ngo amwagirize ko ari umusuma. Ntivyoroshe. Reka kumbwira ngo biragoye, ariko ngo kandi ngo munega Mana, ngo kuko ibigoye kandi ari wowe wampamagaye. Oya, kuba yaraguhamagaye ntibisobanura ko bitazokugora. No birashobora kukugora yaraguhamagaye, ariko ikizogutuma unesha ibiriko birakugora ni ukwizera ufise mu yakubariye ngo i Beteli nzohaguhezagirira. Iyakubwiye, Imana ntitubwire ingene urugendo rwacu ruzosa, ariko Imana itubwira aho dukwiye kuba. Détails z'urugendo rimwe ikazitunyegeza kugira ngo ukwizera kudushoboze gupositionna ubuzima bwacu muco yavuze. Ndavuze ngo muri kino gitondo biragusaba ukwizera kugira ngo usubire mu kibanza Imana igushakamo. Hari igihe usanga hariho abana bari hano cyangwa abantu bakuze uri hano, ukibwira uti jewe naragize igaffe hajya ahantu. Iki ndakunda kukibona mu bantu, ariko ndashaka kugikosora. Hari igihe uvuga uti by'ukuri je nagize amakosa hajya ahantu, iyo umuntu aramukoreye amakosa. Ryo muntu narigenjeje nabi. Ukumva biragusaba guca bugufi cyane kugira ngo Esawu wawe ugaruke umubwire uti "Pardon." Ntuzi yuko aza kwakira imbabazi zawe, ntuzi yuko aza kukuyambira, ntuzi ko ataza kugucira mu maso, ntuzi yuko ataza kukwirukana. Hari n'abantu mpora mbona yagize démarche yo kwiréconcilier n'ahantu yumva ko agomba kwiréconcilier. Je umunsi umwe narigeze gushaka gusaba ikigongwe umuntu. Nari nzi yuko kubera Imana inshizemo kumusaba ikigongwe, nari nzi ko bizoba facile. Nkasaba rendez-vous yo gusaba ikigongwe, nkayibura, nkayironka, najamwo ikaba annulée, ntibinyorohere. Nkumva amanyama yanje araduze, nkaca mbwira Imana ngo: "Mana, urabona ko jewe nagerageje, urabona ko jewe nagerageje." Sinzokwibagira umunsi umwe na madamu dufashe imodoka tugiye, telefone igaca bati: "No, ntimuze." Nkumva amanyama aranyishe kweri, ariko nkumva Muhemu yaranyibutsa: "Ah ah, tu dois réparer, nakubwiye gukosora." Vraiment, nimba ari ikintu ca mbere kigoye no gusaba ikigongo. Sinzi nka mwebwe, ariko jewe nopfuma ntakora amakosa hagusaba ikigongo. Nopfuma ngira effort yose ishoboka yo kutayakora kugira ngo sinsange ngomba gusaba ikigongo. Uko urumva sasa, ugaca uvuga ngo: "Mana, none si wambwiye ngo ngire gute? Kuki ntaronka n'uyu mwanya, ko n'iyi rendez-vous ntayironka?" Erega si uko nakubwiye ngo kosora kijya kintu, inzira ikigushikana kiza kuba facile, ariko wewe poursuivi rya objectif, peu importe le prix igusaba, ariko ugomba gushika i Beteli hawe. Biragoye kuza gukosora ahantu wakoreye ikosa canke wakoreye i gaffe. Biragoye igihe ukwizera ufise mu Mana yakubariye kudakwiye kugira ngo kugucishe bugufi, umanuke mu cubahiro cawe no muri orgueil yawe. Biragoye kuja kuraba Esawu utazi ko aza kukubaga akuvanemo brochette, ariko ukumva yuko aho Imana iriko irakurungika ntushobora kuharengana. Ni nk'uko nokubwira ngo sohoka muri iki gipangu ca Life Center udaciye mu irembo na rimwe. Utegerezwa guca hajya mu muryango, kiretse usimvye igikuta. Utegerezwa guca hariya mu muryango. Nimba Esawu ahahagaze, ugomba kuhaca. Ariko nimba bisaba kuca muri ujya muryango kugira ngo ushike i Beteri yawe, genda uce muri ujya muryango. Ariko kandi wibuke yuko ikiri important si umuryango ucamwo, ariko ikiri important ni finalité, aho uja kwétablissa ubuzima bwawe, kuko niyo hari Beteri yawe. Bigenda gute iyo mu ma relations yanyu y'ama mariage hari ama gaffes yabaye, akaba ama dégâts ateye ubwoba, ariko Imana ikavuga ati: "Ariko uko biri kose, naho amanyama yanyu yatumye mubivamo, ariko jewe sindabivamo, ndacabaconsidéra kujya kuntu"? Mbega ufise force ingana gute kugaruka kuraba mu maso Esawu ukamubwira ngo "Pardonne moi"? Narabonye yuko turashobora kudashika i Beteri hacu kuko bitunaniye kudealinga n'ikibazo ca Esawu. Uyu munsi muri kino gitondo naje kubwira ngo Esawu, peu importe ico mwapfuye, ariko Esawu ntakubuze kwinjira Beteri yawe. Kora igishoboka cose, hajya ahantu Imana yakwiyerekeye niho hantu Imana igomba kukugenderera. Urambwira ngo naho ndi ntaco mbaye. Ego, ariko kandi aho uri naho ataco ubaye, aho wari ukwiye kuba hoho byari kurusha ivyo kuba vyiza kandi bigahesha icubahiro izina ry'Imana. Haleluya, amina. Ndagomba kubasomera imirongo ya nyuma rero. Bwana asifiwe sana. Imirongo ya nyuma ndayitraduiza direct iva mu Gifaransa. Genèse 32 verset 3 na verset 4. Yakobo amaze kudécida kuza kuraba Esawu, ngenda bereke ukuntu Yakobo yari afise ubwoba, ngenda bereke yuko na Yakobo bitari bimworoheye. Ariko sinshaka guhagarara ku bwoba bwa Yakobo, ariko nshaka guhagarara kuri détermination ya Yakobo yo kugaruka i Beteli. Ndashaka mu iyi ndwi twigira ijambo, ndagomba ngo Imana icréer détermination ikwiye mu buzima bwawe, uravyumva, bwo gukora igishoboka cose ukagaruka mu kibanza Imana igushakamo. Nimba utaraninjira no mu kibazo na kimwe, ariko iri jambo ushobora kurifata nk'ijambo riri prophétique ku buzima bw'iwawe. Naho vyoshika ukananirwa cyangwa ugakorera amakosa ahantu Imana yaguhamagariye, ariko kandi asangwa ariho Imana igushaka, asangwa ariho Imana igarukana ubuzima bwawe, ngenda kubwire ngo ugomba kuba umuntu wo kwizera kugira ngo ntutakaze domaine, ntutakaze area, ntutakaze. Umuhamagaro, ntutakaze ikibanza cawe ico bita ic'umugisha, ntutakaze relation yawe y'umugisha. 14, chapitre 32, verset 3. Yakobo rero aradesize kugenda kuraba Esawu. Yapanze, abagore biwe bavyemeye, basezeye beau-père, ubu rero aragiye. Hari abantu kenshi mukunda kwibuka tuvuga ngo Esawu, Yakobo ngo yaraniganye n'umumarayika. Ijya passage murayizi, anigana n'umumarayika. Hajya mu bisanzwe Yakobo yaniganye n'umumarayika ariko asubira kuraba Esawu. Ariko kandi ndabona combien Yakobo yari afise ubwoba, yari agifise ubwoba. Ariko ndakunda Imana kuko iranyereka ko mu buzima bw'uyu mugabo ntiyaretse ngo ubwoba budomine, bumubuze gukora icyo agomba gukora. Ntiyaretse ngo manque ya humilité imubloke, imubuze gukora icyo yashaka gukora. Hari igihe tudaca bugufi bikwiye, tukavuga ngo yego, vraiment, ngo nivyo, ngo kujya muntu, vraiment, jewe sinosubira kumusaba ikigongo, cyangwa ujya muntu sinomurondera, canke hajya ahantu sinohasubira, vraiment, je narahagiriye amakosa menshi, canke jewe ujya département canke kijya gikorwa ntaco nosubiramo, nagizemo amakosa menshi. Hari igihe usanga orgueil itubuza gukosora. Ariko nkanabwiye ngo hatariho réparation, birashoboka yuko hatanabaho gutambukira muri destin Imana yaguhamagariye. Haleluya, Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe. Yakobo rero muri ubwo bwoba niho yaniganye n'umumarayika amusaba ngo amuhezagire. Muri ubwo bwoba ashiraho stratégie y'ingene agira aje kuraba Esawu. Yari azi ko Esawu aza kumwakira neza canke nabi. Aca ashiraho rero abakozi. Chapitre 32, verset 3. Yakobo ngo arungika umwe mu bakozi biwe kwa Esawu. Ku murongo wa 4 abaha itegeko ngo: "Genda mubwire Esawu ngo databuja Esawu, haleluya, mon seigneur Esaü, nuko umukozi wawe Yakobo amaze igihe aba kwa Labani, aho nagumye kugeza iki gihe." 32:4. Arungitse abamesaje. Mwumve, uyu mupeti Yakobo niwe ari béni, niwe yabaye mukuru mu muryango. Prophétie yari yaravuze ko azoruta mukuru wiwe. Ariko nimuraba, arungitse délégation, abanje kudetasha équipe ya mbere igiye kumuraba. Iraza gushika ngo ivuge ngo: "Umusavyi wawe Yakobo arakuramukije, databuja Esawu." Uravyumva? Ku murongo wa 6, aba bakozi bagaruka kuri Esawu, baramubwira ngo: "Twashitse kwa mwene wanyu Esawu, ahubwo araje kukwakira, azananye n'abasirikare 400 li." 32:8, siko? Hama aratangura arakubita iyindi stratégie Yakobo, ati: "Esawu rero niyaza agatera aba mbere, groupe ya mbere." Yafashe famille yiwe yose arayisanzaza, agira utugwi twinshi kugira basigoye Esawu niyatangura kwica aba mbere, aba kabiri baze guhunga bagire gute, siko? Verset 8: "Niyaza kuri mwebwe, akaza mu ikambi rya mbere akatwica," uravyumva, "abasigaye muraza kuyanyaga, twese twirukanke duhunge." Yani yari prêt kuza kubwira Imana ngo: "Mana, urabona ko yanyankiye, urabona ko vyanse, sishobora kuja i Beteli, igafira abaye aba mbere barapfuye, rero turahunze, sinemera ko abakurikira baza kubica." Siko? Je ndiko ndasimba, mwe murashobora kubisoma hanyuma byose. 32:11 aravuga ngo: "Mana, ntabara, untabara ukuboko kwa mwene wacu, untabara unkize ukuboko kwa Esawu, kuko ndatinya kwaza akankubita," uravyumva, "akanyicana n'abana n'abavyeyi b'abana banje. Mana, undinde, ndatinya ko yohava aza akandandura." Urabona, Esawu canke Yakobo ariko arasubira i Beteli. Bwana asifiwe sana. Ariko arasubira mu kibanza c'amasezerano yiwe, ariko araza ahantu yahuriye n'Imana, ariko arahaza Imana aho yamubwiye ngo urahaba. Ariko ngenda kubwire ngo ntiyahaje nk'uwuje kuri plage ngo turagiye i Beteli. Si uko yahaje. Chaque étape yarasenga: "Mana, udutabare, Mana, undinde, undindane n'abanje, Mana, undinde kubona abana banje bapfa, bagapfana na ba nyina mbona, Mana, undinde, Mana, untabare." Ariko kandi ni nkuko bavuga ngo none wowe ariko wigora ukora iki? Niwoguma kwa Labani, niwari umerewe neza, aho wowe ugomba gushira famille muri risque? Non, ariko il fait tout pour se rendre à l'endroit où Dieu le veut. Bwana asifiwe sana, haleluya. 13 aravuga ngo muri ico kibanza Yakobo aharara ijoro, afata ico yari afise mu kuboko kwiwe kugira ngo aronke ikimazi ashikanira mwene wabo. 17 atanga itegeko kandi ku mugwi wa mbere ati: "Nimwahura na mwene wacu Esawu akababaza ngo mwe murabande, muva he, muja hehe? Mbega ibi byose mufise, ubu busho n'ubu butunzi mufise, ni ubwande?" Ngo muzomwishure muti: "Ni iby'umusavyi wawe." Wana umu type atunze terrible, ariko kandi tubaguma yita esclave. Aha uvuga uti souligné, uravyumva, kuko iyi bayita humilité, uravyumva? Ati ibi ntugire ikibazo, ni iby'umusavyi wawe Yakobo, aje kubiguha wewe byose nk'ikimazi, uravyumva? Kandi si ibi gusa kurungikiye, ahubwo na wene ari muri cortège y'inyuma n'abiwe baraje. 19 kandi atanga n'itegeko ku mugwi ugira kabiri, atanga n'itegeko ku mugwi ugira gatatu. Mwumve, afise iki délégation kirimo team zitatu. Bose bari gushobora gucika délégation imwe, ariko bacitse zitatu, bacitse zine, kubera gutinya inkota ya Esawu, kandi kugira ngo nihagira n'abapfa hagire n'abaza gukira. Bwira mu ati: "Ntibyoroshe, ntibyari byoroshe, ntibyari byoroshe." Amasaha aranjanye. Aha aramubwira ngo nuko arababarira bose ngo: "Mwese niyababaza ngo ivyo bintu ni vyande, ubwo butunzi ni bwande, muvuge ngo umusavyi wawe aje kugusaba ikigongwe, umusavyi wawe aje kubigushikanira, kandi na wene ari inyuma araje." Chapitre 33 verset 1. Yakobo ngo yunamura amaso, arihweza, abona Esawu arashitse afise abasirikare canke abagabo 400. Aca atangura gusanzaza abana biwe, uravyumva? Bamwe abashira kwa Leya, abandi abashira kwa Rakeri, uravyumva? Abandi abaha baba jakazi biwe yavyarako bose. Aradispaca abana kuko abonye 400 hommes. Ariko bantu b'Imana, la foi iguma ari élément ishobora kudutuma gukonfronta naho tutabuze ubwoba. Ariko foi iguma ari ryajwi ryo mu mutima, aba ari kwa kumenya neza tudakekeranya, haleluya, yuko iyavuze, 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 iyatanze isezerano ishobora kurishitsa. Ntibisobanura ko turi ama robots tutagira peur, ariko kandi ashobora kumva mfise peur, ariko kandi ukwizera kuzontuma nshishikara mpaka ninjire muri destinée yanje aho Imana impamagarira, naho ubwoba bushaka ko ndabivamwo. Ndavuze muri kino gitondo ngo ntubivemwo, bandanya gutanga ikiguzi, bandanya guhangana n'ubwo bwoba, bandanya guhangana n'ico kibazo kiguhagaze imbere, kuko ico Imana izocitwararika, ariko responsabilité yawe niyo kwitwararika kuba mu kibanza Imana igushakamo. Kuba mu kibanza Imana ishakamwo ntibyama byoroshe, ariko kandi naho bitama byoroshe, nta hantu heza ho kuba nko kuba i Beteli. Haleluya, Bwana asifiwe sana, amina. Nuko rero ngo amaze kubona abo bantu asubira gusanzaza famille. Mugerageze kwiyumvira, abantu b'Imana, basi ko dukunda kwiyumvira passage za Bibiri. Abantu basanzwe bari mu migwi déjà itatu, n'est-ce pas? Ariko kandi arasubiye arayidivije. Ndibaza ko uyu mu type yoba yarafise nk'utu groupe twoba tungana, basi sinzi, ariko uko atandukanya abantu n'ibyo batunze n'ibiki. Ariko urumva yuko by'ukuri hari abantu bavuga ngo Yakobo, mwibuke ko Yakobo, uravyumva, ariko kandi naho bagize gute, ariko kandi naho yari umugwanyi, ariko kandi turabona yuko yari afise icyo atinya, nkuko nawe uba ufise ikigutera ubwoba kiguhanze. Ariko bantu b'Imana, reka ndabatera intege ngo ico mutinya ntikibabuze kwa avansa. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Imana irashobora kugushira ahantu, uravyumva, ariko ugasanga hari izo obstacle. Ariko reka ndakubwire ngo reka gushira méditation yawe kuri obstacle, ariko shira kuri ya Mana yagusanga ha hantu, ya Mana yakubarira, uravyumva? Chapitre 33 verset 4 ngo Esawu aza yirukanka. Je ndibaza ko Yakobo yagira aje muri toilette vraiment. Uravyumva ngo Esawu aza yirukanka. Urabona iki gitipe c'ikigange kije cirukanka, kandi urabona shefu yirutse n'abakozi bariruka, n'est-ce pas? Ni ukuvuga ngo cirutse na rekatre saba nakimbia tu. Uravyumva? Baje birukanka, yo yo yo! Esawu arabiravye, aravuga, uravyumva ngo amushikire, ngo aramugumbira. Wa mbega surprise! Mwari muzi ko azomwakira gutyo wonye? Uravyumva, aca aramugumbira, amusimbira mu izosi, amuha ibibizo, mwa, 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 mwa. Uravyumva ngo hama bose baca bararira, bararira, bararira. Wibuke ko atari bwanamusabe n'ikigongwe, ariko umva iyi akeye yonyine yashobora gutuma utanasaba n'ikigongwe. Urashobora no kugaruka no ku byo wari umushiriye, uravyumva? Ariko sinzi ko bimwe yamushira ubwa mbere aribyo kumbure byatumye Esawu agenda abona timu ya mbere, ngo ibi byose nibyo akuzaniye umusavyi wawe. Ndibaza ko birenda binamuregeza kidogo, anaregea, anaregea. Wakati wa kumkutana sasa, akasikia tu ni Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Mbwira mwicaye uti izo ni surprise z'Imana. Warabigira birera, ukagabura ibintu byose, ugapanga, ugateka imitwe, ugakubita strategy, ukugarana hariya, ukagira gutya, ukugaruka, ukagira uku, ukavuga ngo niyaza ngo aciye hajya, ngo muzoce mugira gutya hanya, ibintu byose ukabipanga, amatimu ukayapanga. Imana ikakubwira ati: "Weye bono, uravyumva, nabikemuye byose, niyo migwi niyo wari ukwiye kuyigabura. Iki gitipe kiragukumbuye, si wabonye uragarutse, afise amarira yabuze n'uwo yarirako, acitse bébé, yitwa Seigneur, akaragushimira, ararize yo yo, Yakobo, nari nagukumbuye, Yakobo." Uravyumva byose danku. Haleluya, haleluya! Ugaca wumva ati: "Mbega imyaka natinye gusubira i Beteli, nibyo nahaboneye. Mbega imyaka Imana yambariye bikanka ko ngenda kubera ntinye iki kigabo. Mbega imyaka nibajije ko bigoye, ariko raba ukuntu byoroshe." Kuko bwa bundi Imana yambarira, ikumbure yanamaze no gutegura umutima wa Esawu. Kumbura Imana yarambarira, ariko ntiyambwira kwiyahura. Ariko iyo ariko iravuga hajya, yari ariko arategura na terrain. Bwa bundi ni jewe nitebeje kugaruka mu kibanza c'umugisha, ariko Imana yari yamaze kubikemura. Iyi yakeye Esawu angiriye iranyeretse yuko Imana yari yabihejeje kuva kera. Bwira uwo mwicaye uti: "Uhoraho yaramaze kubikemura." Reka kwibaza ngo none ngo ninagenda, ngo agaca ambwira, ngo tuvuge ngo agaca ambwira ngo. Haleluya, Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Ugasanga umuntu wamugiriye amahera, wamuririye cash, ucuranyika, urabihakana. Undi munsi Imana ikavuga ati: "Ariko et pourtant ujya muntu namugukonekise ko niwo mugisha wawe, ujya muntu namuzanye mu nzira yawe, naho wamuhemukiye, genda umusabe ikigongwe." Ugatanga none nagenda kumusaba ikigongwe, agaca ambwira ngo yansubize yose. Bisa kugenda. Reka ndakubwira, Imana ikubwiye ngo genda urepare, reka kwibaza ibyo aza kugusaba. Niyanagusaba ngo yamusubize yose, uravyumva, uraza kubwira uti: "Imana nshoboza kuyaronka." None gaca niyo aza kunyahojisira, ubona ko bikoresha mu butungane, akagira gute? Ugasanga abantu turi abantu birirwa mu manza, turi abantu bari dur ku ma détails y'ibintu vy'imuhemu. Ugasanga spirituellement uri bloqué n'ibintu udashaka kudebloka, kuko mu buzima bwawe utigeze utahura importance yo kuba mu kibanza Imana igushakamo. Iyo Imana ikubajije, rimwe na rimwe ego ura questioning, ukibaza ati: "None ntibyagenda uko, ntibyagira gute?" Ariko reka nakubwira ikintu kimwe: birashoboka yuko iyo Mana nyene yaguhamagariye kandi iriko iragukonvenka kurepara ikitagenze neza. Birashoboka ko ijya Mana iriko irakubwira gukonfronta ubwoba bw'ubuzima ufise. Birashoboka ko ijya Mana yamaze kubikemura byose. Birashoboka ko ijya Mana yamaze gutegura inzira. Birashoboka ko Imana yamaze gutegura, ikamanura, ikaplanisa le chemin pour toi. Birashoboka ko Imana yamaze gukora ikintu. Nimureke kwibaza ikiguzi ca réparation, kugeza n'aho kwibaza ikiguzi ca réparation bibatera kutarepara. Haleluya, Bwana asifiwe sana, amina. Ku murongo wa 5 ngo Esawu avyura amaso, abona abagore, abona abana, hama aravuga ngo: "Aba bobo bari ngaha nabande n'abandi?" Yakobo aramwishura: "Ni abana Uhoraho yahaye umusavyi wawe." Oh, donc n'utu neveux yo natwe araja karatuha amayambi. Verset 8, Esawu aramubarira ngo: "None aba bantu bose", kuri verset 8, "À quoi destines-tu tout ce camp que j'ai rencontré?" Bajya abantu bose nagiye mpura mu migwi iri séparée, bamaze no kurengana, mbe hajya none bajya nabiki? Muravanye, baraguhevye, urabagurishije, habaye iki ko? Ko mutari groupe imwe? Yakobo aramwishyura ngo he. Et Jacob répondit, uravyumva ngo mu Kirundi bavuga gute? Hansomera kuri 8 20. Aramubaza ati: "Ayo masho yose twahuye Vraiment. yo n'ayiki?" Byo ni ibyahe? Aramwishyura ati: "Nayo kugira ngo ngirirwe akagongwe imbere Bijya yawe, byose, mugenzi." Bijya byose byari ibyo narungitse kugira wowe ushobore kungirira ikigongwe. Ariko murabona ko umenga Esawu ntiyanaremarquitse igituma yabirungitse, ntiyanatahuye na message yamurungikiye, kuko nibaza ko n'abajya batype bashitse babegeya bose umva na message. Rero atanga kubaza: "None bijya byose byari vyiki?" Uravyumva, ati: "Bwira ndonke ikigongwe cawe." Esawu aramubwira ngo: "Nanje ndi mu mugisha, je suis dans l'abondance. Haleluya, mon frère, gumana utwawe, nawe bigumane. Ya mashikanwa yose wandungikira mu maparties atatu, rudisha bibi vyawe, je ndi bien na jewe vraiment." Yani Imana ya daddy nanje vraiment yaranyitwararitse. Basi nugire gute? Verset 11, arinsista Yakobo: "Ndakwinginze wakira ikimazi canje, ndakwinginze wakira ibyo nakuzaniye, kuko Imana nanje yangiriye neza kandi nta kintu na kimwe mbuze." Arinsista kwa Esawu ngo Esawu arakira, aravuga ati: "Basi shira mu ihema ryanje, ni mu bishiri wanje." Bwana asifiwe sana, Yesu ashimwe. Hama Esawu aca aramubarira ngo: "Tukwenderere ibintu by'abana bahora bakinana imipira, eh? Ingo rero tugende tujane, hama naje we ngende imbere yawe." Ariko murabona ko Yakobo tu agoma umutype agiye kumbufu. Verset 15, Esawu aramubwira ngo: "Jewe ngira ndagusigire igice c'abantu banje." Umva ko afise 4 200, ngira ndabagusigire bagucunge. Ako Yakobo acamisha: "Oya, oya, oya, akubera iki gashabu bansigira?" Uravyumva, nimba jewe namaze kugira ikigogongwe imbere yawe, umuntu w'Imana, uravyumva, bireke. Ati kuri uwo munsi, uravyumva, Esawu afata abantu biwe n'inzira yiwe, barigira, aramureka, aba akuyeho barrière imutwara i Beteli. 35 verset 1, Uhoraho abarira Yakobo ati: "Vyuka uduge i Beteli ubeyo, kandi hajya niho uzokubaka amahema yawe." Uhoraho aramugendera hamwe na kugendera igihe wahura Esawu. Imana iramubwiye ngo: "Subira hahandi twahurira, subira muri ca kibanza. Urabona yuko tu avais plus de peur que de mal, nari narateguye inzira. Subira hahandi nakwiyerekera, subira muri ca kibanza, kuko niho nshaka kuba." Uwo mwanya habaho impore. Uravyumva, Esawu ntiyaba yamwishe, Uhoraho aravyorosha. Ndagomba kuvuga ngo niwatambukira mu kwizera, Uhoraho azovyorosha. Ariko ndagomba kuvuga ngo birakenewe yuko nk'abantu b'Imana twiga kugirira confiance Imana. Iyo ivuze, iba ifise ibyo yateguye, iba yakemuye byose. Ndavuze ngo ubwoba no gutinya ico gushikira mu kurepaha ntibigutere ubwoba, ariko ube umuntu yiteguye gutanga ikiguzi cose ca réparation, kuko hariho ikibanza Imana igushakamo, hariho position Imana igushakamo udashobora, uravyumva, guhura canke kubamwo utabanje gukosora amwe mu makosa wakoze mu buzima bwawe. Haleluya! Muhaguruke dusenga Imana. Haleluya! Iyi message yashobora kuba ari gwawe. Haleluya! Ariko kandi ndagomba dusenga Imana duhagaze kuri kino kintu. Ariko ndagomba gusengera umuntu wese, sininda kubahamagara ngo muze hano hantu imbere, ariko ndashaka twese duhagurutse dufate umwanya wo gusenga, twibaze, haleluya, ni ikihe kikubuza kuba mu muhamagaro Imana yaguhamagariyemwo? Mbega ntibwoba ari ubwoba? Ukwizera kuragufasha guhangana na burya bwoba no gusambura nabwo, kuko ntitugomba kwemera kuba abaprisonniers b'ubu bwoba bwa Yakobo bukatubuza kugaruka i Beteli. Hariho abantu ashobora kuba kumbure ari ukucishwa bugufi ubona uzocamwo niwarinda kugaruka gukosora ivyo bintu. Ujya muntu ukamubwira uti: "Ego, narakoze amakosa." Wabiharura ukavuga uti: "Je sindi prêt gutanga ico kiguzi co kuza kumubwira ko ari je namwivye ibirato vyiwe canke namwivye impuzu ziwe, noba nimaramaje." Ariko bantu b'Imana, hari igihe hatabaye réparation tutagaruka i Beteli. Hari igihe iyo tudakosoye tutagaruka i Beteli. Hari igihe iyo tutanesheje ukwizera tudashobora kwinjira muri Beteli yacu. Urasenga ugaforsa ngo Imana iguhezagirire aho uri, ariko Imana destinée yawe si kwa Labani. Kwa Labani uriko ushaka kuhahindura ijuru, ariko i Beteli niho ingazi y'Imana, niho présence y'Imana yari iri, niho ukuboko kw'Imana kwari kuri, byari i Beteli. Reka kuvuga ngo: "Mana, ndashaka expérience y'i Beteli, ndayishaka kwa Labani." Imana iravuga ati: "No." Reka kumbwira aho ndagusanga, ariko ndafise icyo naguhamagariye, ndafise ikibanza naguhamagariyemo. Ndagushaka hajya, ndakugomba hahandi wasuka amavuta kuri ryabuye ukahubaka igicaniro. Ndagomba ko ari hajya ahantu uzana nanje, ndagomba ko ari hajya ahantu, nta handi. Reka kuvuga ngo "Imana mpindurire umuhamagaro." Imana ntiguhindurire umuhamagaro. Si kubera expérience mbi wagiriye mu muhamagaro Imana iguhindurira umuhamagaro, ariko Imana nimba yagupozisiyonya muri ujya muhamagaro, ariho igomba kugukoreshereza. Nimba wanahakoreye n'amakosa bigacafuza izina ryawe, hariho possibilité y'ukurepaha. Va muri ubwo bwoba, va muri izo soni, uvuga uti: "Imana, ndashaka kugaruka, ndashaka guhura na Esawu, ndagomba gutanga ikiguzi cyo kurepaha, ariko ndagomba gusubira ku izamu ryanje." Haleluya! Ishobora kuba ari relation, ishobora kuba ari iki kintu icyo ari cyo cyose, ariko abantu b'Imana, reka dusenga Imana. Haleluya! Tuzobandanya muri iyi ndwi twagura iki cigwa, tucinjiramo neza cyane. Haleluya! Ariko kandi ndazi ko wumvise icyo Mpwemu Yera yavuze, icyo yavuganye n'ubuzima bwawe. Nimba bigukonserana, ntutinye kuhepaha, ntutinye ico kuhepaha bizogutwara, kuko ico wari uzi ko kizogusambura kirashobora no kukugumbira, kuko ari Imana ibikoze. Mwami Yesu, ndaguhaye icubahiro muri kino gitondo ciza. Ndagushimiye kugira neza kwawe muri kino gitondo. Ndagushima kuko wewe ari we Mana waduhamagariye, uduhamagarira Mana mu buzima kanaka, uduhamagarira Mana imihamagaro itandukanye, uduhamagarira ibikorwa bitandukanye, uduhamagarira responsabilités zitandukanye, uduhamagarira mu miryango idasa itandukanye, uduhamagarira Mana mu ma relations atandukanye, amwe wagenye kwaba ama relations arimo umugisha w'ubuzima bwacu. Ariko birashoboka yuko Mana, aho hantu hose Mana, hari amakosa twahakoreye, bigatuma Mana tuhatinya, tudashaka no kuhaba, tukaba twaragiye Mana tugashira amahema yacu ahandi hantu atari aho. Mana, ndaseze muri kino gitondo Mana, nsengera ishengero ryawe Mana, nsengera umuntu wese ari hano hantu Mana, afise ikibazo c'ikibanza, afise ikibazo Mana c'ahantu, afise ikibazo Mana c'aho agomba gutegwa, aho washinzwe ko ategwa, ariko yaraba agasanga aho hantu où tu l'as planté, ariko ugasanga Mana hari impamvu zahamukuye, kandi akumva adashaka kuhagaruka, ariko akaba ariho wamudestinye, akaba ariho wamuhamagariye. Ndasenze muri kino gitondo, usengera ishengero ryawe, sengera abahungu bawe, sengera abakobwa bawe. Bamwe ce sont des lieux géographiques, nk'uko byari bimeze kuri Yakobo, abandi n'ama relations, abandi n'imihamagaro, abandi n'ibikorwa, abandi n'amashengero, abandi n'ikima. Ariko birashoboka yuko hari umuntu Mana ari kure y'ikibanza ciwe, kandi Mana ndamwumva muri kino gitondo nk'ubwari mu mutima wa Yakobo, akavuga ngo: "Rega ndashaka kugaruka, rega noshaka kubigarukamwo, ariko le prix à payer est tellement énorme que je peux pas confronter cette vérité." Ariko muri kino gitondo ndasenze Mana kugira ngo mu izina rya Yesu Kirisito wongere kwizera abantu bawe, wongere kwizera ishengero ryawe, kugira ngo uko kwizera Mana kubahe kunesha ubwoba, kugira ngo uko kwizera Mana kubahe kunesha iyo timidité bafise yo kwexersa ico wabahamagariyemo. Aho ugasanga Mana Satani yarabatekeje ama complexes, bafise timidité, ntibashobora gutambukira mu kibanza cabo kuko Satani yarabugaranye mu vyiyumviro. Ndavuze ngo mu izina rya Yesu Kirisito, reka Mana ubuzima bwabo budegaje foi ihagije kandi ikwiye, Mana ibahe kunesha Mana ico kiyo kiragwanya ubuzima bwabo. Ndahezaga ishengero ryawe Mana, igihe turiko turamedita kuri iri jambo Mana muri ino ndwi. Ndasenze Mana ngo ushishikare kubohora abantu Mana, ariko Mana ndasenze Mana ngo abantu bawe bose basubire muri Beteli yabo, abantu bawe basubire muri Beteli yabo, abantu bawe bagaruke muri Beteli yabo. Ntihagire n'umwe aja kure ya Beteli, ntihagire n'umwe aja kure ya Beteli, ikibanza c'Imana, inzu y'Imana, aho Imana itugenderera, aho Imana ivugana natwe, aho Imana ituvugishiriza, ikibanza ca visitation. Reka umwe wese agaruke Mana, reka umwe wese asubire muri ico kibanza Mana, mu izina rya Yesu Kirisito. Haleluya.